Dzień dobry, drogie ścieżki. Dzisiaj nauczymy się taką klasyczną rockową balladę pod tytułem Behind Blue Eyes. Akordy, jakie potrzebujemy do piosenki. Jest to akord E-moll, E-dur, G-dur, C-dur, D-dur, H-moll, D-sus 2, A-sus 2, E-sus 4. Każdy się zapyta, co to jest ten sus. Sus oznacza z angielskiego suspended, czyli zawieszone. Są to akordy zawieszone. Czyli nie są to ani akordy molowe, ani akordy durowe. Ale kiedyś zrobię wam osobny odcinek na ten temat. I motyw zwrotkowy gramy na połówce tego wydłużonego bicia, czyli 3 razy na dół, raz do góry. I mamy akord E, G. Całe bicie teraz będzie na tym D sus 2. I mamy C i A sus 2 tak samo całe. Like to be the bad man, to be the sad man behind blue eyes. Motyw refrenowy. Zaczynamy od akordu C i D na połóweczce. Mamy C, D, G. Jest całe bicie. C, D, znowu C, D. I teraz jest E duże. Tylko na E duże. Mamy całe to długie bicie i teraz jest takie coś. 3 uderzenia gramy sobie na akordzie właśnie tym E dużym. I dokładamy sobie na tym uderzeniu do góry ten właśnie E sus 4. Czyli paluszek po prostu dokładamy sobie tutaj na drugi próg. Czyli mamy... I po tym właśnie jednym uderzeniu wracamy z powrotem. Czyli mamy... W dalszej części mamy akordzie H, całe bicie. C. D duże i ten asus. Bad mad dreams, they aren't as empty. Yes, my conscience seems to me. I have drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że się nauczycie fajną piosenkę, naprawdę polecam. Oryginał w ogóle jest w wykonaniu, autorstwa zespołu The Who. Cover zrobił właśnie Limp Bizkit, to część z was może kojarzyć wersję Limp Bizkitową. Ona jest właśnie odświeżona parę lat temu, ale i tak oryginał to jest jednak oryginał, no. I co? I miłego dnia wam życzę. Piosenka jest oczywiście w naszym śpiewniku z piosenkami zagranicznymi, więc jeśli ktoś chce sobie pobrać to na stronie albo na grupie, polecam sobie zajrzeć i pobrać piosneczkę. I co? Miłego dnia wam życzę i pa, na razicho!